Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 18 January 2025. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe lake lotchedwa Malawi First. Lero lino pa 18 January wayankhula motere. Takhalani pompo ndipo tamvetsera. The DC, mwana woopsa kwambiri, amene sindiyang'ana nkhope, sindiona kuti wakuti ndacheza naye zulo kapena talankhulana motani, amene sindimayang'ana chipani. Ndipo ng'alulization ya lero, amene amadziwa kunena kuti amapsa mtima msanga, kuli bwino audio imeneyi musayimvere, chifukwa nding'amba kuboma, nding'amba ku MCP, komanso nding'amba opposition. Chifukwa ngati pali ziko lomvetsa chisoni limene lili ndi atsogoleri wooneka ophunzira koma ali makape okhaokha amene saganizira za anthu, ndiye ndi ziko la Malawi. Ndipo zikanakhala kuti anthu ifeyo tisanabadwe m'mimba mwa amayi athu timaziwa kapena tinkaziwa kuti tizabadwira ku Malawi, ana ambiri sakanabadwa, because zimene zikuchitika kuno ku Malawi ndizomvetsa chisoni kwambiri. Timakhala ndi very good programs, koma implementation sitimayiziwa. Ziko limene lili ndi atsogoleri amene amafuna kuoneka ngati akugwira ntchito koma akubisala kuchigoba, ziko limene silidziwa kulemekeza ufulu wa anthu, ziko limene silidziwa kusiyanisa andale ake, saziwa kusiyanisa pakati pa ntchito za boma ndi ntchito za chipani. So the thing is, truth comes slowly, but it eventually shows up, whether you hide it or not, but truth comes slowly. Zaziwika tsopano kunena kuti a Vitumbiko Mumba chimene amayendera m'makampani ndi nkhani ya political stunt. Zaziwika chifukwa pali clip ina imene yakuwauza anthu kuti boma ndi lomweli, kwacha, yet munthuyo ndi minister, akugwira ntchito za boma. And ine ndikanakonda kwambiri kuti a Vitumbiko Mumba, amene munayamba pulogalamu yabwino kwambiri yomuteteza munthu wakumuzi, munthu osauka amene akuzunzidwa ndi makampani osiyanasiyana muno m'Malawi, pulogalamu yokongola kwambiri imene ija simunayenera kuyilowesa ndale. Pulogalamu imeneja munayenera kuyigwira pogwiritsa ntchito system. And choyambirira chenicheni, a Vitumbiko Mumba, ndikunenatu inu a Minister of Labor, mukanayamba kaye mwachita fix office yanu. Kumene kuchako kuli ma commissioner, kuli ma inspectors amene mukanakhala nawo kaye pansi kapena ndikupanga fact finding mission yofuna kuziwa kuti kodi before me anthu amagwira ntchito bwanji, nanga ma stakeholders amagwira nawo ntchito bwanji, than kungouluka kuchokera ku Japan kuona bedi ya Bob Marley ndikungofikira kukaseka makampani. And funso nkumafunsa kuti kodi what triggered the closure? Kapena pa tebulo pano panali ripoti kale imene ma predecessor wanu anayisiya, kapena mwalandira ripoti kuchokera kwa ma commissioners? Chifukwa ndi zodabwisatu kuti kungothamanga, mukudziwa kunena kuti makampani amene ajawo ngati CP Foods imene ijayo, munthu anthu ake aja ndi ma investors ndipo akuchita contribute to the growth of this economy, komanso alemba anthu ntchito a Malawi ngakhale ndalama yawo ndiyochepa kwambiri, zimenenso ine zinandisangalatsa kuti mutachita intervene tinadziwa kuti apapa minister akugwira ntchito. But why not warning them? Because anzanu ena amapita ndikukachita warn, komanso ochita warn yotu si inu, akanakhala ma commissioner kapena ma inspectors, komanso osakhala kungokhala ma inspectors aku labour atu iyayi, komanso mogwirana ntchito ndi other stakeholders ngati Malawi Bureau of Standards, because iniyo ntchito yanu as a minister ndiyoonetsetsa kunena kuti anthu akusatira malamulo komanso ma standards than just to go. Go and close zikuoneka ngati mwina anthu akhoza kuchita interpret ntchito yabwino kwambiri yomuteteza Mmalawi amene akulandira ndalama yosakwana even minimum wage, ndalama yochepa kwambiri, komanso working conditions so pathetic. Pulogalamu yokongola, and ineyo nali munthu mmodzi mothokoza kunena kuti nawo Malawi ili ndi ma ministers amene inonso pano atuluka, amene ali ready to save Malawians, because ntchito yanu ya inuyo sikuopseza anthu, just like imene mwapangira zulo lija, kukamukalipira mzimayi, kumuchita harass mzimayi, kusala pang'ononso kutukwana, chifukwa panali stupid stupid pamene paja pang'ono ng'ono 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 mukanatchula cha musalu. As a minister, ndikuona ngati mwathamanga kwambiri. You needed first of all to fix your office. Muziwe kuti kodi a CP Foods kapena NP ka NT Plastics, kodi anthu amene wawa nthawi yonseyi samasatira malamulo? Ndiye kuti kumeneko ma inspectors samapitako? Ma commissioners samapitako? Kodi anthu amene wasamalandira ma warning? Ndiye kuti it means someone somewhere failed his job or her job. Ndiye kuti anthu aja ankangopita mmakampani amene wawa chifukwa ndi anthu obwera ndikumangolandira ndalama. Ku Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri, kumene ngati muzamve kuti kampani yasekedwa, ndiye kuti wani anthuwo sanapereke ndalama ku chipani, sanapereke ndalama kwa president, kapena iye kwa ma ministers, kapena iye ayi, munthu ameneyo ndi wokuda nzathu. Koma azungu ambiri kapena amwenye ambiri, anthu obwera, sawasekera makampani awo. And inuyo mukanafasa ndikuona kuti kodi aliko ma CP Foods, makampani ngati amenewo aliko angati m'Malawi muno? Chifukwa kuli makampani amene akudyesa anthu poison, akumwesa anthu poison, akudyesa anthu zosadziwika bwino, koma makampani omukapeza kuti akuchita operate muno m'Malawi. Mwachisanzo, makampani amene akupangisa mimowa, akupanga mimowa imene anyamata athu akungofa, Malebanizi amene iwonso samamwa mowawo, mowawo umapangidwa kuti uzipha anthu akunoko ku Malawi, and the government does not take heed of these concerns to go and close or to inspect anthu ngati amene wawa. Mwa mwenye mukupangika zinthu zoopsa, koma inuyo you don't have time yofuna kugwirisa ntchito system yanu, because we should make systems or we should create systems that will be there even if we leave. Ndi ine ndimaona ngati mwathamanga kwambiri, che Vitumbiko Mumba, andizaoneka kunena kuti inuyo mmapangira zimene zijazo ncholinga kuti muwaopseze anthu aja, mwina aziperekanso ndalama ku MCP malinga ndi kampeni ikubwerayi. Pajatu nthawi ina Lazarus Chakwera anamunenapo Peter Mutharika kunena kuti is a prince of thieves, prince of corruption. Ndiye panopa zinatembenukatu, prince of corruption ja ndi Chakwera uja. Ndiye ana ake inuyo mukutengera zimene zijaso kuti nanunso mukhalenso anthu okuba, anambala 1 okuba, akatangale, chifukwa pologalamu ngati imene ijayo simukanayigwira ntchito ngati mwa personal, chifukwa mmene mukupangira muja mukupanga ngati muli ndi personal issues ndi makampani amene ajawo. And kodi what triggered you kunena kuti mukapite kumene kujako? What criteria did you use? Chifukwa tikanena momuopa Mulungu, kuli makampani amene akupanga zonunkha kwambiri. Kodi kumene kujako kulibeko bukhu la alendo? M'bukhu la alendomu simunayang'anemo ndikuona kuti anabwerapo ni ndani? Ine ndimakumbukiranso kuti malemu Sidik Mia anazapitanso kumene kujako kukayendera. And ikanakhala kuti imene ijayo ulendo wanu ndi wachilungamo, mukanapita ku makampani mwina awiri owayamikira amene akupanga zabwino, mwina atatu amene asakupanga zabwino, kuti muzichita balance. Komanso kumene kujako aMalawi Bureau of Standards anali kuti? Nanga akama anali kuti? Ma inspectors yanu anali kuti? Ma commissioners yanu anali kuti? And why kutenga makamera a polisi chonchija kumajambula mukukalipa? Ah, mukanachitatu bwino kwambiri. Pulogalamu yokongola. Dziko la Malawi, dziko la anthu lotembereredwa limene timakhala with very good programs on paper, koma implementation imatikanika, chifukwa pulogalamu ngati imene ija ndi pulogalamu imene Amalawi ayithokoza kunena kuti, "No, we have a minister now who is taking," because one of your duties is to make your ministry to work, to make your ministry to tick, kupanga chotheka kunena kuti kodi anthu akusatira malamulo? Kodi mukamanena za zimbuzi, inuyo ngati a minister mwacheza ndi anzanu wa ku Ministry of Health? Chifukwa sotunawoko ku Ministry of Health kuti kulitu zimbuzi muzipatalamu zimene inuyo simungalowesemo phazi. Nanga anzanu wa ku Ministry of Education mwayendera ndikuwaomva kunena kuti kodi ku education ku anthu akukumana ndi zotani? Ana asukulu akuphunzira malo otani? Environment, kulitu zimbuzi zokuti olo mwana wa sukulu akhoza kungopita ndikugweramo. Ana ena akuferamo mmene momo. Kodi nanga m'maprisonimu anthu akugwiramo ntchito bwanji? Nanga akaidi akukhala moyo wotani ndi mauchenitu ma counterparts anzanu? Tikunena panopa, mupite ku Zomba Prison, mukapeza kuti kwabwera akaidi ochokera ku Mikuyu amene aonda ngati chala cha kumiyendochi, ndipo ena akumwalira. Zimene zozo zikuyenera kuti zikhale mu system. Kodi inuyo mukwanisa nokha kuti mukafike ku Chitipa, muyendere mashopu kumeneko? Mukwanisa? Mukwanisa mukafike ku Nsanje? That is why we need system. Kumalawi kunoko sitikudziwa kuti ifeyo dziko lathuli ndife anthu otembereredwa bwanji, chifukwa anthutu akhoza kunena kuti, "Oh, Vitumbiko ndiye kuti ali ndi personal interest, waona kuti anthu amapanga ndalama zambiri ya CP Feeds awa, tiyeni ife tiyitenge, ndizipanga ndi anzanga, olo ni mwana wa president, chifukwa ndi nzanga. Tiyeni ife tiaopseze amene wawa athawe kuno ku Malawi, tizipanga ifeyo." Kapena iyayi, mwinanso kapena mwangodana nawo anthu amene aja, mwina amapereka ndalama ku opposition. You never know, mwina ndi anzawo a ujena a UTM, anzawo a DPP, anzawo a UDF kapena a Ford. Ndiye inu zikukupwetekani, so mwazitenga zinthu zikukhala personal because the way you are doing, because koma ndiye munakakatu a minister, mmakaka chonchicha. And why harassing employee, not employer? Mzimayi ujatu ndi employee chabe. Mukanayitana abwana ache, ndiye muziyalavulira chonchiya, kumakalipira namumwe athamusira ujeni namumwe maluvu na athamukira chonchicha. Ineyo ndadandaula kwambiri kunena kuti pulogalamu imene timakuthokoza nayoni kuti mufike ngakhale ulo kuma estate, kumulanje, kuthyolo, muyende mmakampani mwa mwenyemo. Kodi tikumalawi kuno kukuchitika zinthu bwana, kukuchitika zinthu kumalawi kuno, koma pulogalamu ija mwayirakwisa, kumakafika kumakanena kuti kwacha boma ndiliti ndilomweri. Ah, bwana, koma ifeyo ndena kudandaulani kwambiri. Even olo munati mpite mma insurance company, mukaone mmene anthu amene ma agent ameneko amene mmene amazunzikira. Ngati ku Vanguard inalipo nthawi kuchokera 2019 to 2022 anthu amadulidwa pay as you earn, yet malamulo sanena choncho kunena kuti munthu azidulidwa pay as you earn. Ayi, munayenera anthu aja muziyadula ma commission, koma anthu ajawo anadulidwa ndalama zimene zijazo. Munayenera kupita kumaka chita address ma issues ngati amenewo. And even Vanguard yo inayenera kutenga ndalama zawo za anthu aja zimene analamula kuzera ku malamulo kunena kuti achosere commission ya munthu uja plus minus pay as you earn imene anawadula ija, awabwezere the balance. Koma that is not happening. That's what we want. Inuyo muonesese kunena kuti kodi anthu akusatira malamulo? Anthu akusatira ma standards? What is making kunena kuti ma standards anthu asamasatire? And makampani amene sanabwere zulotu, abwera kalekale. Chinapangisa ndi chani kuti nthawi yonseyi anthu azikapanga zinthu zosasatira malamulo? Ndi chimozimozinso anthu awawa a opposition, zipani ngati za DPP, chipani ngati cha UDF, AFORD, UTM, kuli zii, palibe chimene tiwakunena kunena kuti ifeyo tikakalowaso mboma tikapanga izi, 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 tikapanga nkhani za economy kuti ibwerere, tikapanga izi, izi, izi. Koma Koma zimene akulankhula, mukamamva, mukamva a UTM, "Ayi, ife tiyenda tokha," power ati imeneyo. Mukamva a UDF, "Ifenso tiyenda tokha." Mukamva a DPP, "Ifenso tiyenda tokha." Mukamva a Ford, umva, "A, ife tikhoza kukakhala vice president." Zimene mukufuna ndi aliyense wa inu kuti akhale president, sizingatheketu. Nthawi inoyo munayenera mukhale ndi ma sector, kuyitanizana nonse ya opposition, a UDF, a Ford, a DPP, a UTM. Mukanapanga conference yanu ndikukakumana kuchipinda, chifukwa Amalawi zimene akufuna panopa, akufuna someone, politicians who are going to bail them out of this mess. Kodi economy ya ziko ikhala bwanji? Umoyo wa Amalawi ukhala bwanji? Mukamanena kuti nkhani za fetereza tizaziyendesa mwakuti mwakuti, not the way you are doing, kunena kuti, "Ah, ife nkhani za fetereza tizamugulisa 50,000." Ndine zasiyanapo cha zasiyanapo chani? Inu mukanapita, a Ford mukanakumana ndi a DPP, UDF ndi anzani onse, nonse zipani zonse mukhale pamodzi. "Akuluakulu, ifeyo tinati tilowe mboma, ife muzatipase ma ministry awa. Mwina ife tizatenge Ministry of Agriculture, Ministry of Health. Iyayi, ife tizatenga ku education," kuti anthu akamayiona education ikulephereka aziziwa kuti amenewo ndi a Ford. "Iya, ifeyo a ujene a UDF titenga ku Ministry of Finance, titenga economic planning," kuti anthu akamakhala aziwa kuti UDF imene ikuchita champion economic planning ya ziko linolo malinga ndi nzeru za Atupere. A, ifeyo a DPP muzatisiyira izi. Andinso ndikumusankha munthu mmodzi kuti azayimirire ziko, monga mmene apangira ku Botswana ndi ku South Africa. Koma kunoko, ziko lotembereredwa, ziko laling'onong'ono, aliyense akufuna upresident. Peter Mutharika akufuna upresident, Atupere akufuna upresident, ujeni uyu nayenso Kabambe akuti, "Ine sindilola iyayi, ndiyenda ndekha." Amalawi azakudandaulani koopsa. Kuteko inu chimene mmaziwa ndiye mukumane pamaliro, muzinamiza Amalawi ngati mmacheza, ngati mmakambirana nkhani za nzeru. Mukumane kwa John Chilembwe, muzisekererana, yeti anthu awawa awononga ziko awawa, gulu la vitumbikozi ndandani onse a MCP aliwononga zikoli, kuphatikiza prince of ujeni corruption iyo, aliwononga zikoli. Amalawi akudikira inuyo, koma inu chimene mukuziwa, alese akufuna basi power. Kodi anthu amadya ndale? Akufuna anthu ujeni sogolo la ziko lino. Kodi fetereza tizamugula bwanji? Umoyo wa ana kusukulu uzakhala bwanji? Anthu akuvutika muzipatala, muzakhala mankhwala bwanji? Malo mukuti mukhale pamodzi mmene apangira ngati ku Zambia, amusankha munthu umodzi, koma aliyense akufuna akhale president. Winayo akakakambirana ni zache, mwina mkazi acheso kumamulesa kuti, "Iya, musazakumane nawo amenewo." Siko lomvetsa chisoni kwambiri. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti Amalawi sadzakukhulupirani ndipo sadzakukhululukiraninso mukangopanga zachibwana, zozikonda, zofuna nokha inu a opposition, mwalamo kuti mukhale pamodzi mmene mwasiriza ma convention, koma aliyense ayi, akupanga zache zache. Ndiye ndifuna ndikuwuzeni kuti mwasala ndi miyezi 7. Mwalamo kuti mukanayitanizana nonse, a PP, a UDF, a Ford, a ujeni, a DPP, UTM, nonse pamodzi mukhale pansi, mukambirane, muliwombole ziko ili. Sindikudziwa kunena kuti kodi upresident umene mmafunawo, ndimawufunsatu nthawi zonse, ndi wa ndani? Mukumpangira ndani? Ziko lomvetsa chisoni, ziko limene anthu akumizi akuvutika koopsa, akulephera kudya, koma ife tikukanganirana maudindo, aliyense akhale president. Enanu zipani zanu mukuchita kuziwa kuti you cannot make it, and that's a fact, you cannot make it, but kukakamira, "Ayi, ayi, ineyo ndimaziwa za economy. Ayi, ineyo ndine nkhalakale. Ife chipani chathu nchachikulu." Why can't you sit down and strategize for you to finish uje ni mimbulu iyi, akambuku awawa, to finish awawa, awawa, awa ng'onazi mmene mukupangira mu mabokisi movotera muja? Mukati muzikhala pena pache pa blank, bwezi pano Amalawi ambiri to atakangovota pa blank po, chifukwa atsogoleri sakuoneka. You are busy kukanganirana maudindo mwalamo kuti mukanganirane miyoyo ya Amalawi. Boni Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Okwiya akwiye, osangalala asangalale. Ine am not here to please anyone but to please Malawians.